كبيرا صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul azim. Nahnu ala dzalika minasyahidin. Terima kasih kami sampaikan kepada Ustaz Lutfi Anwar. Mudah-mudahan pembacaan ayat suci Al-Quran tadi bisa menyentuh hati kita semua sehingga menambah kekhusyuan pertemuan kita malam hari ini. Dan selanjutnya kita memasuki acara yang ketiga, yaitu sambutan dari Ketua Panitia Pelaksana Peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad SAW yang akan disampaikan oleh Haji Fakhrul Riyadi SPT. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pada kesempatan yang penuh barokah ini, marilah kita menyampaikan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena berkat rahmat, taufik dan hidayahnya jualan maka kita pada hari ini dapat berkumpul bersama-sama di tempat ini dalam rangka saling bersilaturahmi, kemudian dalam rangka memperingati Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus juga memperingati haul yang ke-17 Abah Guru Sepumpul. Salawat dan salam selalu kita sampaikan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, pengikut-pengikut beliau dari dahulu, sekarang hingga akhir zaman. Bapak-bapak, ibu-ibu yang ulun hormati, yang kami hormati dan kami muliakan, yang Al-Ustaz Abrar, terima kasih kami sampaikan telah berhadir di tempat kita dan bersedia memenuhi undangan kami. Kami ucapkan terima kasih kepada rombongan Maulid Al-Habsyi. Kemudian sebenarnya yang menyampaikan ini adalah harusnya Pak Ustadz Haji Muhammad Nasrullah, tapi berhubung Sidin ada tugas juga untuk membaca manaqib, jadi ulun sementara ini mewakili. Kemudian yang terhormat bapak-bapak alim ulama, tokoh masyarakat, dan semua yang hadir pada hari ini, ulun ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Bapak-bapak, ibu-ibu yang ulun hormati, kami atas nama panitia kegiatan pada malam hari ini menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya berkat partisipasi seluruh warga RT 26 pada khususnya. Semoga apa yang disampaikan, apa yang diberikan, baik sumbangan pemikiran, tenaga, kemudian biaya, dana dan semuanya semoga dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dengan balasan yang berlipat ganda. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi acara seperti ini adalah acara yang kita laksanakan setiap tahun. Jadi dalam satu tahun itu biasanya kita melaksanakan ada peringatan Isra dan Mi'raj, kemudian peringatan Maulid Nabi, kemudian yang ketiga adalah syiar di bulan Ramadan. Jadi semua kegiatan itu kita melibatkan seluruh masyarakat yang ada di sekitar kita. Jadi semua bantuan insya Allah akan dicatat oleh Allah sebagai amal perbuatan baik. Kemudian yang selanjutnya sifatnya pemberitahuan sehubungan dengan kepindahan tugas Pak Adi Nugroho ke tempat yang baru, yang mengharuskan beliau untuk berdomisili di tempat yang baru.
maka sampai dengan insya Allah 31 Mei itu tugas-tugas RT itu untuk sementara untuk lanjutkan, karena berdasarkan saran dari kelurahan itu struktur di bawahnya yang menggantikan. Tadinya kita mau pemilihan ulang, cuman ternyata saran dari kelurahan itu dihabiskan aja dulu masanya sampai 31 Mei. Jadi nanti kita minta saran lagi, insya Allah 15 hari sebelum 31 Mei kita akan lakukan pemilihan RT yang baru. Mudah-mudahan ada yang bersedia. Nah, jadi nanti mekanismenya seperti apa aturannya kita tanyakan ke kelurahan, jadi sesuai dengan peraturannya. Jadi sekali lagi terima kasih atas partisipasi yang diberikan oleh bapak-bapak, ibu-ibu dalam kegiatan ini. Demikian yang dapat turut sampaikan. Salah dan silap mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang kami muliakan, demikianlah tadi sambutan daripada Ketua Panitia Pelaksana Kegiatan Peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad SAW, yaitu yang disampaikan oleh Haji Fahru Riyadi SPD. Dan selanjutnya kita akan masuki acara yang keempat, yaitu pembacaan manaqib daripada Syekhuna Al-Alim Al-Alamah Muhammad Zaidi bin Abdul Ghani atau Abah Burus Kumpul, yang dalam hal ini akan disampaikan oleh kita bersama Ustaz baca aja SPD. Kepada beliau dengan segala hormat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli baitil kiram wa sahaba wa qaranya syahada salihin, ya ulama al-amin hukam haditsin Qur'an fasin sadat subatul muhaddiqin wa lawiyyin ma'in, khususan ar-rahim syekhina wa alim ustadina, khususan ila ar-rahim syekh Muhammad Zain bin Abdul Ghani penjadinya Syekh Muhammad Rasyid bin Abdul Ghani أن نطلق الشيخ برحمة وفرح علي درجات الجنة ينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين دون الأخلاق. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fi dinihi man istafahu minal ulama, yahtadi bihim kullu dhalin fi halaqiz zulama wal juhala, wa ikhtara minhum az-zuhada wal hukama wal qurama, وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء، وأذاقهم لذة المحبة وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المهتدين وخاتم الأنبياء، وعلى آله وأصحابه سادة الأولياء، وعلى التابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد. Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zain bin Abdul Ghani dilahirkan pada malam Arba' 27 Muharram tahun 1361 Hijriah, bertepatan dengan 11 Februari 1942 Miladiah di Kampung Tunggul Girang, seberang Martapura. Sejak dikandung oleh ibu beliau yang bernama Hajjah Masliyah, ternyata dalam kandungan Abah Guru Sakumpul sudah mempunyai khususiat dan kemuliaan. Di antara kemuliaan Sidin, Mama Sidin Hajjah Masliyah ini antara bangun dan tidur beliau dituruni cahaya yang terang, cahaya yang besar, turun dari atas langit ke atas pangkuan Sidin.
Nah, ini merupakan isyarat bahwa bayi yang dikandung dalam rahim beliau, yaitu Abah Guru Sakumpul, akan menjadi orang yang mulia dan dicintai oleh Rasulullah dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena hal semacam ini hanya terjadi kepada orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ditambah lagi, apabila Mama Sidin ini mengidam ketika hamil, misalnya hendak buah anggur, hendak apel, hendak durian misalnya, ya kan? Nah, maka Mama Sidin ini cukup dengan mimpi, tamimpi makan anggur, tamimpi makan apel atau durian, maka mengidam Sidin sudah habis. Kada lagi hendak pas bangun guring. Ini luar biasa. Artinya Abah Guru Sakumpul dalam rahim kada hendak mengalihi kawitan Abah Mama. Boleh jadi waktu itu bisa kada musim durian, alih mencari. Boleh jadi duitnya kada kawan ukara juga. Dan jadi walhasil dengan mimpi itulah cukup sudah Mama Sidin, ya kan, sudah tunai daripada mengidamnya, makannya dalam mimpi. Nah, ini luar biasa. Ya kan, ciri sudah berarti nang dalam anak ini kena bakal dimuliakan oleh Allah. Harayan pian hanya lahir, ya kan, haro sekalinya jadi maling sudah. Kenapa jadi maling? Cincin bidan hilang, tohok bidan mencari kemana gugurnya, ya kan, sekalinya haro digenggam bayi tadi. Wah. Di tangan genggaman bayi tadi ada cincin bidan, wai apa juga menjuhud. Nah, jadi artinya ini merupakan pertanda bahwa dasar luar biasa Abah Guru Sakumpul, ya kan, sejak dikandung sudah mempunyai khususiyat semacam ini. Ditambah lagi ketika lahir, ya kan, Abah Guru Sakumpul ini Jersidin mengisahkan bahari aku ini ketika lahir kadada tanda-tanda hidup Jersidin. Menangis kada, bahinak kada, sampai biru awakku Jersidin. Lalu diantar kepada Tuan Guru Syekh Abdul Rahman atau dikenal dengan Haji Adu. Dibacakan Sidin, didoakan Sidin, langsung situ sini nangis, bernapas, langsung awak Sidin menjadi habang, artinya darah mengalir sudah. Dan artinya ketika lahir hubungannya langsung lawan Tuan Wali Syekh Abdul Rahman, ya kan, atau Haji Adu. Kewalian Sidin ini terkenal zaman dahulu, ya kan. Tunggul Lirang Seberang itu bahari penjajah kada kawa masuk. Ada yang hendak masuk kapalnya terbalik, ada yang hendak menembak pelurunya terbulik, ada yang hendak membom, bomnya meledak sudah di tempat kada sampai kasabalah. Dan ini berkat Syekh Abdul Rahman tadi, karena Sidin menjaga daripada kampung Tunggul Lirang Seberang. Nah, dengan alasan keamanan itulah Abah Guru ya kan berpindah sementara Mama Abah dan Ninik Sidin, ya kan, ke rumah keluarga untuk melahirkan nang dalam parut ini. Nah, jadi luar biasa. Bahkan riwayatnya Sidin kada mau menyusul lawan Mama, hanya mengisap liur Al-Arif Billah Syekh Abdul Rahman tadi ini juga, ya kan. Nah, ini luar biasa, berarti pun juga hubungannya dengan wali, bukan hanya doa tapi liur Sidin masuk ke muntung, ya kan, menjadi makanan Sidin waktu bayi. Nah, ini merupakan sir sudah, ya kan, artinya rahasia yang dimasukkan seorang wali kepada bayi Abah Guru Sakumpul. Luar biasa. Nah, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada usia sekitar 7 tahun itulah Abah Guru mulai sudah sekolah.
kada langsung ke Darussalam, tapi sidin masuk dulu sekolah persiapan isti'dad lid Darussalam, persiapan sekolah persiapan masuk ke Darussalam di Karaton, nang dibangun oleh paman sidin sendiri, yaitu Guru Seman Mulia, ya kan? Nang sidin ini luar biasa kesayangan daripada Syekh Saifullah Turki, ya kan? Bahkan kitab-kitab sidinnya diberiakan lawan Guru Seman Mulia ini. Nah, ketika datang itulah sidin maulah, ya kan, sekolahan untuk persiapan masuk ke Darussalam. 2 tahun sidin di situ. Nah, jadi artinya dari halus Abah Guru sekumpul nih sudah diisi ilmu agama. Nah, ini menjadi contoh lawan kita semuaan, ya kan, para bapak, ibu, saudara-saudari yang ingin anaknya menjadi soleh maupun solehah, ayo lajariakan inya ilmu agama. Sekolah umum ya kan jadi masalah, cuma ilmu agamanya juga sisipakan. Khawatir bener inya kada bisa matematika, pian melesakan. Khawatir bener inya kada bisa bahasa Inggris, pian lesakan. Kenapa kada khawatir? Inya kada berisi iman takwa yang kuat. Seharusnya ini namanya jadi dasar lawan kita semuaan. Bahkan inilah jawaban hidup kita, apalagi di akhir zaman ini. Allah Ta'ala berfirman, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya dicarikan jalan keluar. Semua nang sulit ada jalannya. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, diberi rezeki nang kada dikira-kira. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Amun bertawakal kepada Allah, Allah nang menjamin. Dan inilah tantangan hidup, jawabannya yaitu dengan takwa. Kada kau dapat takwa, mun kada berilmu. Kada kau dapat ilmu, mun kada mengaji. Nah, jadi jalan pertamanya mengaji. Silahkan anak sekolah SD, SMP, SMA, tapi nyatakan agamanya. Di antaranya bawainya hadir majelis taklim. Amun ngarannya membawa itu berarti abah mamanya umpat. Ya kalau lah muncing suruh aja, kamu nakai majelis itu, kamu nakai majelis taklim situ, pian pang mak, aku tua sudahnya. Emangnya Tuhan ampe mengaji, ya kan? Makan mengaji ini kan minal lahdi ilal mahdi ilal lahdi, sampai ke mati. Nah, ini menjadi contoh lawan kita. Kita yakin, kita melihat dengan mata kepala Abah Guru sekumpul itu mulia orangnya, soleh orangnya. Kenapa sebabnya? Di antaranya sin alim orangnya. Kenapa jadi alim? Cangkal belajar. Saking pintarnya Abah Guru nih, sidin ulangan kada pernah dapat 9. Dapat berapa? Dapat 0 lah. Artinya kada pernah dapat 9 tuh dapat 10 terus. Kenapa jadi dapat 10? Sidin apabila ulangan malamnya berdahulu tamimpi soal yang akan keluar esok hari. Bocor soal. Tapi ya kan malaikat memudahkan dalam mimpi sudah tahu. Jadi esok harinya guru menulis soal di papan tulis, sidin tuntung juga menulis jawaban di karatas. Tuntung guru menulis soal, tuntung sidin menjawab soalnya. Kan luar biasa lah. Tapi walaupun nangka itu pas pian kelas wadah paman sidin, padahal bangnya ranking 1 nih. Ya kan ranking 1 padahal aku Sidin kada naik sak tahun di sanawiyah Sidin. Pas wali kelasnya tuh paman, yaitu Guru Seman Mulia. Guru Seman Mulia ini bisa ading, ya Hajah Masliyah, itu Mama Sidin. Guru Seman Mulia ini ya kan anak Haji Mulia nang pertama penuhannya. Di sidang sanak 10. Ya kan berarti 11 lang Sidin, bisa ke-11an bulan nih. Ading nangka 4 ya Hajah Masliyah, itu Mama Abah Guru. Berarti kan paman bujur lah, paman di bidang mama, di jalur mama nih.
Lah. Nah, padahal Jasidin aku ini dapat bahkan ranking 1. Ketika itu jar pamanku nih betakon. Jasidin istilahnya jakanya naho ditakonilah. Ya kan, misalnya mubtada nih, napa dalilnya di kitab misalnya Jurmiyah, itu Kawakib, itu misalnya pulang Qatrun Nida, misalnya Alfiyah, misalnya semuaan lah. Dapat aku menjawab Jasidin. Nah sabuting pulang Jasidin aku pertanyaan nah. Apabila kada kau menjawab lah Jasidin, jangan salahkan aku kada menaikakan. Namun kada kau menjawab nang terakhir nih jangan salahkan aku kada menaikakan kelas. Kenapa pertanyaannya? Pertanyaannya berapa biji atau berapa buting bulu mata ikam Jasidin? Nah, ada yang kau menjawab lah. berapa lembar bulu mata ikam Jasidin? Kan padahal di ujung mata kada kau menjawab kita. Ya Allah lah. Nah lalu ujar paman Jasidin, kada kau menjawab lah. Berarti kamu bungul lah. Kada naik ikam tahun ini Jasidin. Luar biasa lah. Nah padahal ini kada lain adalah paman Jasidin mengajari daripada ya kan sifat hamba nang kada tahu sama sekali. Nang sifat hamba itu doib, ya kan, fakir, jahil, ya kan, itu sifat hamba. Sekaligus paman sendiri melajari, nah ikim ini bang kita nah, ya kan, hina kita nih, kan situ ujian yang luar biasa sih, bakas ranking 1 ada naik, kayak apa ya muha, ya Allah, asal tercoreng bener nang kayak ini nih. Tapi sidin yang dilajari nah supaya hati ini bersih, jangan merasa aku. Nah, itu dilajari tak. Bahkan sidin lagi halus sudah dilajari oleh Abah Sidin Saurang Abdul Ghani. Sakalinya pian Abdul Ghani Abah Gus kumpul nih arif billah Sidin Saurang nang memadahakan. Ya kan? Kenapa digelar sidin dengan arif billah? Kenal benar dengan Allah. Aku lagi halus di sini dilajari Abah. Toh Jasidin, ingatakanlah kita nih hamba Jasidin. Hamba itu pakir dan papa. Arti pakir dan papa itu kada bisi apa-apa. Lah, nah, amun sudah kada bisi apa-apa, mencium bau wujud saja kada ada, apalagi merasa ada. Mohon pelajaran Abah Sidin nih lagi halus nangka itu dilajari. Ini tinggi banget marifat sudah nangka ini nih. Ya kan, cucuk benar Sidin diberi tetal al-arif billah al-fadil sahibul karamah, banyak kayak lagi. Nah ini Abah Guru sakumpul dia. Dan makanya kita ya kan di bulan Rajab ini kada melewatakan juga daripada menghauli Sidin. Kada lain kita ini supaya timbul cinta lawan Sidin, sehingga apabila ada cinta dalam hati kita sebagaimana sabda Rasulullah SAW, al-mar'u ma'aman ahab, seseorang itu akan dikelompokkan nanti bersama orang-orang yang dicintainya. Nah malam inilah bukti kita cinta lawan Abah Guru sakumpul. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan mengelompokkan kita, memasukkan kita ke dalam surga bersama Abah Guru sakumpul. Amin amin ya rabbal alamin. Nah ini sedikit manaqib Sidin, mudah-mudahan ada berkat dan manfaatnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang dirahmati Allah, demikian tadi pembacaan manaqib Sayyidina Al-Alim Al-Alamah Muhammad Zaidi bin Abdul Ghani atau Abah Guru Sekupul yang tadi disampaikan oleh Ustadz Haji Muhammad Nasrullah SPDI. Mudah-mudahan kita bisa mendapatkan keberkahan dari karomah dan keistimewaan beliau. Dan selanjutnya kita masuk ke sesi yang ke-5, yaitu berupa acara inti ceramah agama atau tausiah sekitar Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang akan disampaikan oleh Ustaz bersama Ustaz Abror, pengajar Pondok Pesantren Darul Ilmi. Kepada beliau dengan segala hormat kami persilahkan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa wa akhrajahu ilas samawati hatta sidratal muntaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wa zainil asfiya sayyidina Muhammadil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil liqa, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamad-din wa man hadamaha faqad hadama wa man tarakaha faqad hadamad-din, atau kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus Kakanda Haji Ustadz Nasrullah sahibul majlis, mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat walafiat, diberi oleh Allah keberkahan dunia wal akhirah, amin ya rabbal alamin. Yang ulun hormati pula tokoh-tokoh masyarakat, ketua RT atau ketua RW atau yang mewakilinya, para hadirin wal hadirat jamaah majelis Isra Mi'rajnya junjungan kita Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang mudah-mudahan semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena kita melaksanakan acara peringatan orang yang paling dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu peringatan Isra Mi'rajnya junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala atas rahmat, taufik, hidayah, dipanjangkannya umur, diberikan kesehatan, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala iman yang kuat, sehingga kita bisa berhadir, berkumpul di langgar yang kita cintai ini, yaitu sama-sama kita mentakzim, membesarkan peringatan yang dibesarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, yaitu peringatan Isra Mi'rajnya junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekaligus juga kita tadi mahauli guru kita yang mulia Sayyid Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, atau dikenal dengan Guru Sakumpul Martapura. Mudah-mudahan dengan kita memperingati haul daripada beliau, mudah-mudahan kita selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Anak-anak kita barataan jadi anak yang saleh-salehah berkat Guru Sakumpul. Amin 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 ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sebenarnya peringatan-peringatan seperti ini, ujar ketua tadi, saben tahun diperingati aja sudah. Ya nah, bila datang bulan Rajab, berkisah Isra Mi'raj, dan kisahnya kada berubah-ubah. Kalau tahun kena pakai Alphard, tahun kena pakai Pajero misalnya, ada. Mulai dahulu orang mengisahkan Nabi Isra Mi'raj itu mengendai burak. Binatang khusus yang didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Tapi kenapa maka kita mengisahkan terus? Padahal hafal aja sudah. Kisahnya pun jangan kada berubah-ubah. Pertama kita hendak dapat barakat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Karena di dalam kitab Manaqib Sayyidi Syekh Muhammad Saman Al-Madini disebutkan, inda dzikril auliya tanzilur rahmat. Ketika kita mengisahkan, menyebutkan aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala, siapapun walinya, Syekh Abdul Qadir Jailani kah, Syekh Saman Al-Madani kah, Syekh Asal Banjari kah, atau yang kita hauli Syekh Zaini bin Abdul Ghani Martapura atau Guru Sakumpul, bila kita mengisah menyambat ngaran buhannya itu aja,
Allah akan menurunkan rahmat kepada yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya. Mudah-mudahan kita dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Apalagi mengisahkan sahibur rahmat, orang yang membawa rahmat Allah, yaitu mengisahkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat kita duduk di sini panjang umur barataan, sehat walafiat barataan. Di musim-musim nang ini orang takutan berkumpulan. Ada nang kada malapas masker siang malam 3 lapis. Bilang bau hampis sudah muntung tetap baik. Takutan loh bang sudah. Ya Allah, padahal kita dilanggar nih lah. Nih melaksanakan acara Isra Mi'raj ini mengundang aulia-aulia Allah Ta'ala, mengundang baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Cuma kita warai kada melihat. Makanya setiap maulid itu pasti ada berdirian, pasti ada asyrakalnya. Kenapa ya? Karena semua pengarang-pengarang maulid itu melihat dasar datang Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita warai picak mata. Kita warai kada melihat karena masya Allah mata kita ini melihat paha, lain paha ayam kada paha bang sudah. Ayolah astagfirullah astagfirullah. Tapi melihat terus nah ya lah. Mata kita nih nah banyak dosa, makanya melihat nang bagus-bagus itu hanya buka Quran menguap sudah, hanya baca Yasin auzubillahi minasyaitonir menguap sudah kita. Kada kawa kada mata melihat nang nih melihat Yasin, melihat Quran. Malam ini kita akan melaksanakan peringatan Isra Mi'raj dilanggar Nur Muhajirin. Aku asa mengantuk ke mata apa yolejan. Aku sakit parut kan pinggang kena sakit macam-macam imberlah tumbus rinjing pagar macam-macam alasan yang jelas kada turun, yang jelas kada tulak dah Allah. Kenapa ya? Itu bang, bila kita ini sudah melihat TV, melihat HP, yang Allah mulai imbah Isa sampai jam 11 tertawa surangan aja. Ya, nambi ini berarti harapan nalakina birangkang melihat jaka turun 4 maulidan. Ha yang Allah sama aja kada taguring juga. Tapi tahu lah kan Ashabul Kahfi itu anjing Ashabul Kahfi itu ujar sebagian ulama kita menyebutkan termasuk anjing yang dimasukkan Tuhan ke dalam surga. Ini bertasbih kada sembahyang kada ya cuma umpat lari aja ke dalam guha tuh umpat mairingi orang saleh sehingga digolongkan oleh Allah Subhanahu wa taala orang yang beruntung dalam surga. Amun anjing-anjing nambah keliling di komplek pian tuh lain lagi tuh. Itu kada masuk surga itu. Ini anjing umpat guring wara. Tapi jangan jawab bang, istilah bawa bantal ke majelis. Aku aja di rumah aja kan muta guringnya. Tapi kan ada guru berkisah tuh lah. Ada orang non muslim tuh makan ubat macam-macam kada muta guring. Kada muta guring tuh bang sudah. Kayak apa caranya supaya mau guring nih? Lalu berjalan pas melewati masjid orang Islam. Ya tak, masjid orang Islam ya kan, bukan gereja. Nah, sekalinya melihat ada situ orang bebacaan, lihat di sini ada nang talokop surangan. Nah itu pinanya guring seorang tuh aja sih nyamannya guring. Aku maka ngalih mencari guring kayak apa caranya? Umpat juga duduk di situ. Kalau ada 10 menit menguap sih menguap juga orang non muslim tadi itu. Nah akhirnya apa ujar guru yang biasa itulah akhirnya non muslim masuk Islam gara-gara guring di majelis saja. Guringnya aja dapat apalagi gak ada guring yang lah. Luar biasa itu. Jadi kita hakikatnya kita mengundang rahmat Allah Subhanahu wa taala. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa hafathumul malaika. 3 macam-macam, 4 rasanya kalau cuma kita sebutkan ini aja. Tidak berkumpul satu majtama'a qaumun, tidak berkumpul satu kumpulan di rumah daripada rumah Allah yang mereka membaca Al-Quran berkumpul-kumpul macam maulid pokoknya kebaikan-kebaikan di situ digawe illa hafathumul malaikatu kecuali meliputi oleh para malaikat-malaikat Allah di tempat itu nya masing-masing. Nih malam ini nih lah malaikat yang ada di palai hari di WA juga yang ditambah di Anjar berkumpulan nih di Nur Muhajirin ada acara maulid kita warai kada melihat kita jangan ada melihat. Makanya sebagian bila kita kalau berkumpul ya Allah nangka ini jangannya kipas angin nih kada daras ya lah bah tepalo kadang-kadang biar aja tepalo. Kenapa ya? Karena orangnya banyak, bukan hanya kita aja, ada malaikat-malaikat Allah yang hadir di situ. Amun kita duduk
tuh berkumpul di lapangan Murjani, hadirilah malam ini akan datang Inul Daratista. Pokoknya nang kutang-kutang genal datangan barataan artis-artis binatang-binatang film silahkan datangi itu tapaloh juga, cuma nang besi hantu barataan di situ. Namanya sakit tuh kuntilanak datang juga di situ. Akun aja dipacul baju berabut, bau masam nang itu berabut ya Allah. Tapi kalau kita tapaloh di majelis itu pasti ada orang nang menyasaki pada kita lagi. Yang pasti kipas angin kan berjalan dulu ya Allah. Cuma ujar ulama kita, malaikat nang mahibaki itu. Maka malaikat ininya kadanya berdiam ada. Pertama hanya jadi saksi. Nya mahabarakan lawan Allah Taala, ya Allah, tuh bubuhan komplek apa namanya? Persadakah? Persadakah berkumpulan dilanggar. Mapainya jatuhan. Ini hendak masuk surga. Pernah kamu lihat surga? Belum bang lagi. Cuma mana mendengar kisah aja. Jatuhan jakanya mendengar, jakainya melihat kayak apa kali buahannya itulah. Nah apalagi non dipintanya. Inya minta lindungi daripada api neraka. Suah kajutan masuk neraka. Jangan kan masuk neraka kita. Mudah-mudahan jangan ya Allah. Kalau usaha agar masuk neraka, tuh kumpul gas mama ikan bemasak, duduki 5 menit. Kira-kira sampai ke tahi-tahi hirang. Kalau usaha membayangkan api neraka, bahan panas-panas tengah hari aja kipas macam-macam aja panasnya aja. Ini kan tidak apa-apanya api neraka ya Allah. Tuhan saksikan barataan, wahai para malaikat-malaikatku, semua nang hadir di situ aku ampuni segala dosa-dosanya, termasuk maling sandal dan tak ampuni juga. Seandainya ada juga nang kada ikhlas di situ diampuni Allah Taala juga. Kalau ada misalnya aku jangan maulidan aja dapat nasi kotak 2 bungkus aja misalnya. Nah, berkumpul lawan orang baik jadi mulia kita barataan. Apalagi nang kita peringati ini adalah kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apapun yang bergantung berhubung dengan Nabi Muhammad pasti akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Contoh yang sering kita sampaikan seperti julun karpet nih. Ini hambal nih, kalau nang dudukin nang karpet habang nih. Ini cobaannya ada nang masuk basandal. Disadiki Ustaz Nasrullah tuh. Pacul sandal kada boleh naik ke sini aja. Nah, tapi kalau ini karpet andaknya di atas panggung karaoke, betahi ayam kah, tahi itik kah di sepatu kada apa-apa ya. Tapi andaknya dilanggar, dicium, Allahu Akbar, jadi mulia ya. Kenapa yuk? Karena andaknya dilanggar, andaknya di masjid, jadi mulia ya. Ini kitab, ya Allah. Kalau ditulis lawan koran, itu bahari bila orang pengantinan tuh lagi belum ada tisu tuh, ya Allah di kampung-kampung tuh bila malam pengantin berjaga orang menataki koran nah itu ini buat ide cangkir. Kenapa seorang di meja-meja makanan tuh diandaki yang Allah lalu imba tuntung makan sapuakan hirang orang ini tulisan koran hirang kalau nah tuh anu jija sisingot pian hirang nyata sisingotnya hirang sudah tuh ada pindah hirang nah koran tadi itu disapuakan ketulahan lah ada bunyi ketulahan kita kenapa koran aja. Tapi ketika ditulisi Al-Quran lain kisahnya sudah. Kada kawa pian membagi Yasin kayak main bedom bagi aja. Ambil aja. Anak diburit ulang but jadi kantor presiden ulang. Anak ada bakantut warai lagi sudah. Ada boleh itu. Ya kenapa maka dimuliakan? Karena bertulisan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Ya, nah jadi kita ini kada mulia apa nang dipandang. Behira bebau pada orang lagi ya Allah. Tapi kita ini bila ada benda nang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala jadi mulia kita juga. Ujar ulama kita sebahagian menyebutkan di antara kita inilah ikatan kita lawan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau hendak kita jadi mulia titipkan apa yang diwariskan oleh Nabi Muhammad yaitu ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila pian ini lah beilmu ya Ustaz tadi tu nah. Sakulah, bujur-bujur, belajar, mengaji bujur-bujur. Insyaallah kita jadi orang mulia. Sedikit aja bisi ilmunya Rasulullah, pacangan mulia. Ulun datang ya Allah, ulun itu Ustaz tahu aja berataan. Artinya apa kita ini orang biasa aja. Tapi buat nikam datang nah balik bini ulun bila mana orang mencium mah, aku cium tangan si Dinda. Jokowi ka pelan pada mencium ikam manindihi lagi ya. Nah, ikam jangan heran melihat orang alim itu bukan tangannya kada, mulat sidin kada bungas kada hirang pada seorang lagi.
tapi ilmunya tuh nah di dalamnya tuh ada ilmunya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga kita dihargai. Nih wadai-wadai di anak di sini kada mungkin di belakang bawa wadai. Kadang-kadang guru tuh lah banyunya 3 cangkir. Nih aku aja bang sebutin neyang lah khusus guru. Jamaah nang lain banyu aku aja, tapi guru ada TS. Tapi sini kada ada, jangan tersinggung pian lah. TS, ini tuh kopi pahit ada situ. Dan daki nyamannya guru lihat aja cangkirnya 3 aja. Betul pulang makanannya sate ada. Kemudian pulang kepala kambing ada. Nang dihiga sana tuh mudahan sih kada habis ya. Nang dihiga mahiga mudahan kada habis nyaman disorong wana aku aja. Soalnya guru plastik ambilakan ya nah. Pakalah nyamannya sih din tuh talabih pada orang. Itu bang tadi barakah ilmunya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila kita telah berisi ilmu Nabi Muhammad SAW, apalagi kita mengamalkan pulang, ya Allah itu yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat ya Tuhan. Allah akan mengangkat derajat kita melebihi yang lain-lain. Nah, orang alim biar kada pakai S1 S2 apalagi S campur misalnya. Baringan kayak ustaznya sudah SS-nya banyak panjang benar S-nya sudah. Gubernur kan mencium tangan juga. Wali kota kan apa? Kenapa yuk? Bukannya memandang sidin itu kada, itu ilmunya itu ada. Ilmu siapa? Ilmu Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya jangan koler sekolah, ya Allah, mengaji belajar, baca yasin belajar. Ini baca alif anu, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alarjar. Jago. Alir ya. Mungkin salah lagi alir. Orang nah. Alara ya. Jago. Kayak apa nih ini? Ngomong kayak karena lading ya. Alara. Ini ya terus ya bujur sudah. Hendak nang menyambat salah tawak sidin marah lagi sudah. Nah, padahal alif lam ra. Alama ya macam-macam enak itu kada belajar. Nah jadi bila kita nih hendak kuat hubungan lawan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hendak dimuliakan sebagaimana mulianya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ambil warisan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yaitu ilmu agama. Satu. Kemudian di dalam perjalanan Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam banyak diperlihatkan oleh Allah Ta'ala keganjilan, keanehan, gambaran umat di masa akan datang. Di antaranya Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam melihat satu kelompok manusia lakian dinian, ada di hadapannya daging nang nyaman dan di sebelahnya daging nang busuk. Sebelah sini ada Kentucky, ada wong Solo, ada sop buntut, ada sop nang kura-kura macam-macam misalnya nang nyaman-nyaman. Nang nyaman-nyaman, tapi ini kada pakai, kada nang hendaknya merasai aja kada. Nang anehnya dilihat oleh baginda Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, barabut makan daging busuk, barabut makan nang hintalu tambuk. Buaya buruk dimakan juga, nang behulat nang itu aja. Tapi lidah kita orang Banjarnya pian aneh juga yang kalau nang buruk-buruk tuh katuju. Yang wadi makin nang bebulat nyaman Pak nang disangai tuh. Wah aja ulatnya. Wah. Ya lah acan ya. Ada bacaan kada nyaman lain sambal ngarannya. Ya lah itu Bang sudah biasa sudah kita buruk-buruk sudah. Ya lah tapi lain yang dilihat Nabi kita Muhammad SAW ini. Nabi kita melihat barabot lalakian dinian mengilau daging-daging yang sudah 2-3 hari tadi itu. Udah behulat macam-macam. Jadi Nabi kita bentakono malaikat Jibril. Ya Jibril. Wahai malaikat Jibril, ini ada apa ini? Siapa mereka ini? Apa yang direbutakan itu nyamannya sebelah sana? Ada gangan sop, ada itu panggang macam kan apakah dia diambil itu? Itu siapa gerang itu tuh? Itu ujian Nabi kita tahu lah, ujian malaikat Jibril ya Muhammad. Itu adalah mereka-mereka nang ada haja beisi bini nang halal, ada haja beisi laki nang halal. Sudah dahulu sudah aku terima menikahi Siti Maisarah binti Haji Abdul Ghaffar separang alat mandulang tunai. Sah aja saksi ya Allah. Halalan sudah itu sudah. Tapi inya menjablay sekalinya nang laki nih.
hendak merasai rasa durian, walau taruh saja, macam-macam. Ya Allah. Nah kenapa? Coba kita cari sebabnya. Jangan sampai itu terjadi lawan kita. Itu lelakian binian sama aja juga. Sudah kawin, masya Allah, kita lagi belum kawin, ya Allah, lagi awal-awal pertemuan. Nih 2 bungkus beris habis di kepala, minyak rambut sampai kutu guguran tadangsar badataan. Bila lewat di rumahnya bilang bahasa Arab, lewat di hadapan gadis ningnya baluting bahasa Arab. Ada orang olahraga bahasa Arab ya. Iza badanukum sinqalan aw qaturan fatazhabu ila paurutan. Jenang bina Arab bahasa Arab nih pesantren sakonis ini. Iza badanukum sinqalan aw qaturan fatazhabu ila paurutan. Bahasa Arab ya kira-kira lah. Iza badanukum sinqalan tuh singkal juga aw qaturan patazhabu tuh ya bahasa Arab ila paurutan. Nah, melihat orang nang kamirisan sampai demutur pulang bahasa Arab pulang nih di hadapan gadis hendak panglawinnya izabanukum tumbusan patambaluha ila pulkanisir. Masya Allah kawin jadi ya kalau nak itu tadi itu jadi sudah masya Allah nang bagus-bagusnya tuh nampak sudah macam-macam misalnya imbas sudah anak 2 anak 3 sudah. Kenapa bini kita nih juga rambut kada disurui lagi sudah bilang kayak sesapu rambut sesapu haduk tapi nang hirang tuh nah bah baju dasar 2 hari kada betapas seorang aja mencium bau apalagi laki seorang laki nang ini supir misalnya tuh lah anda kayak melihat masya Allah muntah berapa aja lah jipian supir tuh pasti nang di higa supir dikosonginya terus nini nang buat kosong tapi di muka kada aja ada sudah bertambah aja harapannya mudahan jable nang buat di situ kosong terus. Nah amun nang supir nih lah maaf nang supir nih lah nang kita nang begawe di kantor nang sekretaris masya Allah orang nang parfum bilang habis sebungkus sehari sampai ke burit-burit basah. Kayak apa laki kada betah di kantor ya kalau lembur terus kaganangan bini ya Allah buti wadak buruk sudah. Pian boleh kabang malam ini kada ajar aku di kantor aja lembur malah rana 300 semalaman nah nih malah sampai jam 10 padahal bukan 300 nya kada nih nasi burit ganalnya ada kada bulik-bulik lagi di rumah. Sabar pokoknya aku di rumah aja biniku ada aja sekalinya singgah tuh kamu tapura nampak singgah di warung jamu dulu minum sari-gading sarigala diuntal macam-macam. Nih hendak melampiaskan nafsu tadi di kantor haram nang di jalan haram badatan yang lah nang halal tuh yang di rumah. Nah makanya boleh ibu-ibu nih di belakang ibu-ibu nih khususnya bini Ustaz Nasrullah misalnya yang lah barataan. Nah makanya kenapa maka ada hadis Nabi kita iza da'ar rajulu imra'atahu yala ila firashiha fa'abat la'anat hal malaikatu hatta tasbih. Apabila mengajak suaminya lawan bininya nih naik karanjangnya nih nikah anakan tutup palingan gulingan jangan buat nikam dulu. Bila laki nih membawa karanjangnya kada hakun melaknat oleh para malaikat sampai subuh. Kenapa yo? Karena laki-lakinya di luar begawi nya macam-macam dilihatnya macam-macam makin nang ada nang 2 hari hanya rebulik ya Allah macam-macam godanya di luar apalagi nang mobil nang Alphard Avanza macam-macam. Nah gratis mas ya gisan pian 300 saja ya ada tuh di Ambalat situ lalu aja pian jam sana kada usah ganti pada di tempatnya lalu aja di situ masya Allah. Wah bilang nang salawar hijau salawar kuning kalihatan badataan ini amun kada sabar bini di rumah sekali datang Assalamualaikum kada mahirani Assalamualaikum buka seorang aja banyak kalau usah dikatok-katok rumah seorang juga sudah laki tadi nangaran datang nang imbah minum jamu sudah sari gading sari gala diuntal sudah ya kalau hendak nih supaya nang halal aja di rumah sekalian dia nang ini usah gini sok aja mintu-mintu terus malam semalam 2 kali sudah kenapa pulang malam ini aja laki kan mana mandak ampun kau nih nah kamana nih usah dulu aja hati-hati
Kada lawas naki mau ulur kendaraan. Tulak. Bini guring nah. Guring. Sekali subuh bangun nang bini. Yang jadi kah lambat jana lagi. Sudah tadi aja. Pun siapa aja? Tahu aja tiwas lambat tadi aja. Ini nang bahayanya tuh. Bahaya. Kalau binian di rumah aja nya badian. Surganya di rumah aja. Kalau usah kalau luar, cukup bereskan rumah tangga, cukup basa sapu, bujur-bujur. Kemudian pulang anak dimandii, disurui, dibajui. Ini pimpres anak nih seharian kada dipacul. Umahnya buat tahi kemana-mana. Oh abahnya tuh nah, buang pimpres anak tuh bang. Ya, aku juga abahnya ikam tugasnya kalau nangin aku anak apa sah begawi nang kayak apa? Dikira bini membuangnya harus sakalnya dasar bujur kada. Kasihan lalat mengiringi di belakang. Padahal buangnya aja nih tuh. Itu pian apa ngarannya penebus kita di dalam surga. Surui rambut anak kita, bemasak bujur-bujur. Ya Allah, ini supaya jangan sampai terjadi apa yang dilihat oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laki nang kayak tujuan. Bini dulu yang enaknya lalakian bini dulu. Bemasak, belajar. Ini 3 tahun kawin hintalo mie itu bang sudah lahap sudah sampai nang tahi laki ini tapunta lawan bul-burit sidin. Kenapa nang mie terus nang keluar tapunta kadang bihiran apa yuk lejar bawa ke dokter sakit parut kada juga coba pang betungging mang pian astagfirullah nina nih bulu burit nih tabal banar lawan mie tak kumpul di situ abu nang mie terus laut sekali bakantut pingsan kucing hintalo terus itu bang kebisaan sudah. Akhirnya laki tadi masya Allah tuh bila subuh sudah manyai makan mana tuh di warung nasi kuning nyata nang berjual bungas orangnya saben hari nasi kuning kena tulah jarang makan karena si bini nangi kata bisa bemasak makanya jual menikahkan di sekolah nikah bibinan wajib bisa bemasak biasa sekolah pondok nang cateringan ke macam bila liburan iringi mama tuh mulah nang gangan sup kayak apa mulah napa ngarannya roti pisang kayak apa. Ini manfaatnya luar biasa walaupun itu kada wajib ya Allah tapi supaya laki ini nang kada lagi kawarung terus ini kawarungnya habis duit apa di rumah nih kada kau diandalkan nak kawa mulah wadai sakanya karas alam pada batu misalnya kada buatinya banyu nah apabila bini ini kada perhatian maka jangan salahkan kalau ada terjadi apa yang dilihat oleh Nabi kita Muhammad SAW. Amunnya beilmu ini ada nang haram, ada nang halal, ya Allah ada. Tapi kalau yang ada beilmu, ya tadi itu nah, kita makan daging buruk tadi itu, nukar bekiluan ajanya. Nah, jadi bibirnya kita nih, kalau biar sudah beranak 2 kah, beranak 3, tetap rambut disurui. Ini mau kada mandi wajib kada mandi. Amu kada mandi wajib kada mandi itu bang sudah. Katiak saurang nah bau masam. Ya Allah. Menyusui anak di higa jalan kasihan tukang bicara bah berdua sudah sembarangan walaupun sudah babini walaupun sudah balaki tetap hati-hati babila laki ini masih ketujuhnya malah cuma karena apa ngarannya cuma haram itu aja karena ada ilmu jadi pakaian bagus-bagus ini sudah tulak pengantinan ya kalau leh bah setengah jam dihadangi kan masang karudung aja setengah jam nang hirang kah oh kada cocok pacul pulang sampai nang talakong nih tapi kada melihat lagi sudah dikira talakong saya salawar laki kali mbah mamacul bungkana masya Allah kayak Spiderman di kepala bini mau berganti kada ada yang cocoknya sudah tapi kalau sudah di rumah seadanya lagi sudah ambil tapih nang sudah 2 hari pakai lagi sudah dikira kucing guring sakanya bini juga bau-bau kucing sudah kecampur ya Allah bapupur babiji pulang bapupur babiji sekali laki wahin kali panan langsung anak kayak itu misalnya kayak apa kita jadi jaga bujur-bujur laki nang kayak itu juga supaya jangan sampai bini nih ya kalau mencari nang lainnya rambut baik-baik bila pinang panjang digunting sesingut dirapiakan ini janggut pinang kahulu kahilir barataan sekali mencium cucu kali panan nih apa jangan muncul benar. Jadi jangan sampai kita nangka itu. Ini Nabi kita melihat di malam Isra Mi'raj
bahwasanya ada kelompok manusia nang mengambil nang haram-haram, nang halal kadah pun lagi sudah. Biar hirang tapi halal. Tuh, bah, anu dia kada gegah lagi laki ulun guru aja. Hirang aja. Inya hirang tuh tahu lagi begawi. Tuh naik tiang listrik 2 kali gugur sudah. Kada apa-apa, yang penting dapat duit. Naik genteng padahal kada bisa menaiki pohon. Aku lapian mambil upah naik ti wadak lah aja. Nih barangai upahnya ada, kalau ada kalau nah tadangsar lungsak dahi lungsak aja. Nang itu pangampun kita sudah. Ada pun nang bina badasi, ada pun nang bina itu lain abun orang. Itu haram barataan. Yang kalau haram nang halal tuh ya nang hirang tadi itu. Tuh kita nukar rumah ada sudah, kulkas ada sudah, mesin cuci ada, siapa menukarakan? Ya nang hirang tadi itu. Nyala. Mulai kipian hirang nih yang lain. Syukuri aja sudah. Bah dahulu lagi awal kawin ya lo rumah menyiwa sepeda motor kada beisi sepeda tinjak pacul rantainya hirang tangan berdoa ya Allah nukarakan kendaraan kawan nukar kendaraan pegawai juga tetot jual pentol aja sih kan nukar kendaraan sudah jangan gengsi kita berjualan tuh jangan gengsi juga. Nah yang penting niatnya lillahi ta'ala mau si anak mau si bini supaya jangan sampai anak kita nah lapangan murjani bertiga ting kecil ya berlima besi anak diulin berdua lampu merah lukaban ada tapura sikong abahnya berokok aja nah kan ini berdosa nih dosa ganal banar mana lantaran anak maulah aja bisa ya nah jadi napa tadi bajualan napakah sampai awak masya Allah kada tahu dihirang dia orang paman Jawa juga ini batanggoy baju kayak Jawa kada apa yang penting dapat duit wah ini alhamdulillah rumah ada beisi kulkas ada beisi mesin cuci ada beisi dahulu nang klengkong mah mingkal tangan apa nang ditapas hambal selalu lipis nang ditapas wah ini kada tinggal timbai aja mesin cuci nyamannya sudah yang lah cuma belajar juga mama nih mesin cuci nih salawara anak tuh apalagi besi anak halus bepempres jelawan jangan lawan pempresnya dibuat ke mesin cuci ini bebulu baju laki badataan nah kayak kapas napa dimana kuning-kuning ratahi anak terpalit sedikit nah ada orang begisah ada sabuju ada bunting tak buat dalam mesin cuci pagatan baju laki badataan bunting anu botol minyak harum aja kalau ngintu aja ada ambil orang mati dulu ambil isahnya gunting lah hati baju laki mah pagetan badataan belajar junen tuh wah ini alhamdulillah baisi rumah baisi macam-macam siapa gerak tuh nang hirang tadi tunainya rajin tuh apa tuh pang laki ulun sudah banggakan laki seorang ini laki orang nih banggakan bila melihat laki seorang menangis bila melihat apalagi tuan gurunya gagah duduk di muka nah nyaman benar guru dilihat aja abahnya aja masya Allah bilang kayak nang warik hutan sudah nah pemenang jenggut nah ke atas bila makan walu kayak tahi di muntung walu nah kuning hibak wabahnya bersupannya benar tuh nah mau walu tuh nah dikira tahi di muntung harus menjagai disayangi bujur-bujur ya Allah itu nang hirang mencariakan tadi itu jangan sampai kita dulak aku sudah ini sudah kemana namanya pulang nih tuh kami hendak reunian perkumpulan kekawanan bini bupati datang bini wali camat datang macam-macam seorang datang juga menyiwa baju nih galung aja gelang getah kalipnya sudah pian abahnya jangan umpat juga di luar aja berdiam dia nang laki mana apa aku di luar aja supan ulun membawa pian ya laki pian mana boja kada umpat tuh bang siapa di luar tukang ujik ya tukang uji misalnya lelaki nah nih syukuri lawan Allah subhanahu wa ta'ala kita beisi anak beisi bini ya Allah beisi laki bini itu bang sudah kita sudah kayak apa kan bah mau lagi bujangan tuh kalau dikisahkan naik berjalan kayak pramugari ya Allah ulun jadi hendak goroi lawan bini ku tuh nanya berjalan bilang murahnya pacul sebelah aja berjalan wah ini kayak tik Japun berjalan sudah anak nang keluar berapa ikong sudah nah berjalan kadang-kadang anak nang mesti gantong malamnya abahnya pulang nang mesti gantong misalnya wajar aja oyang koyang jangan melambat mahirani nang itu jangan kita tetap aja cari kita kayak apa supaya sayang lawan bini kita
bini kita nih baik-baik di rumah juga, ya Allah belajar segala-galanya, batatapas macam-macam. Laki yang kayak itu juga walaupun sudah bisi bini macam-macam, nih jangan juga sampai ya tadi hari Jumat hanya mandi, bila kada Jumat kada mandi itu kan anak masjid. Amun kada bini mah nyuruh kada mandi sekali Allah bertiga pingsan dihiga. Mau katiak nah bau masam benar. Mau hendak manggangan tuh kada pakai uyah lagi calapakan aja katiak masam sudah. Nah, ini Nabi kita melihat di akhir zaman. Itu kena pasti terjadi itu. Amun kita kada hati-hati, kada menjaga keluarga kita. Itu nantilah oleh Nabi kita Muhammad sallallahu. Mudahan bini kita jangan sampai kayak itu. Mudahan laki kita kada kayak itu yang Allah. Artinya mudah-mudahan setia aja lawan kita pada taat. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian sebutin lagi. Nabi kita ini tujuan Isra Mi'raj itu diantaranya. Ustaz tadi itu setengah jaman ya Allah, ulun setengah jam juga supaya sama-sama kita. Kali dua. Nah, ya Allah, cuma kasihan tuh ibu-ibu tuh nah. Ya Allah, makanannya mana nih jalan. Ya sabar ada jalan sekotak. Kita bilangnya ada buangi sandal panitia. Nah, Nabi kita tuh diantaranya jadi Isra Mi'raj itu tujuan Allah Ta'ala. Allah hendak menyuruh langsung. Ada malaikat Jibril langsung dijemput, ini kada kawa lewat perantara, harus langsung. Yaitu diperintahkan Nabi kita sembahyang nang asalnya berapa ya? 50 waktu. Zuhur 10 kali, asar 10 kali, maghrib 10 kali, isya 10 kali, subuh 10 kali. Jangannya jadi itu pala bahkan sore lagi ke pasar pian. Babaya turun bang pulang orang. Hendak turun ke pehumaan, Allah azan pulang. Hendak kawa kita. Tapi kalau bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanggup aja Sidin sampai bangkak batis sembahyang nih yang Allah biasa aja. Tapi kalau ingat lawan kita nih, untung Nabi Musa marawa, ujian Nabi Musa ya Muhammad, apa garanan dibawa nang oleh-oleh diberikan Allah Ta'ala. Aku dan umatku ya Nabi disuruh Tuhan sembahyang 50 kali sehari semalaman. Mendengar 50 tuh, hah? Ya Nabi Musa 50? Aku nih sudah mau uji sudah. 2 kali aja sembahyang. Subuh 2 rakaat, waktu subuh 2 rakaat, waktu asar 2 rakaat. Umatku banyak nang kada sembahyang, padahal umat Musa ini gagah-gagah. Bulu awak Nabi Musa tuh tambus baju sidin. Sekali zaman nampar anak buah Fir'aun mati langsung. Adik kita ini tampur angin melayang-layang ya Allah. Kena hujan salismaan seminggu libur pengajian. Hidung mau nyaman. Ya macam-macam ya Allah. Disuruh sembahyang 50 kali. Kalau nya kada menggawi kayak apa? Maka hukumnya wajib. Bilanya wajib nilai berdosa gana, bilanya berdosa. Kalau masuk neraka, hendaklah pian kayak itulah ya Muhammad lah bahasa kitanya tuh kayak itu tuh. Kada aja Nabi. Udah. Minta lawan Allah Ta'ala, minta keringanan lagi. Bebulik pulang Nabi kita, kurangi 5 sampai tak tinggal 5. Itu kan jakanya kawas sekali lagi bebulik ya. Mana habis sama sekali ya Allah. Mulai sembahyang nih jakanya orang berjual apal tuh lah mulak malah berapa apal nih sekilo nih 50 aja biar kawa kali 5.000 aja kok tawak pian lawan apal ini nukar kada kah tawar kada hindak karena ini tapi bagi Nabi kita bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala kada apa-apa karena Allah sayang lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ini paling sayangi Tuhan. Jakanya Nabi datang iya pulang. Hakun hajutan mengurangi, tapi aku malu aja Nabi sudah 5 nih kan beri supan benar sudah 5 nih tapi untuk umat supaya kita manggawi kawa supaya kita selamat pada tahan biar hak 5 yang penting Tuhan tetap menulis siapa nang sembahyang 5 waktu ini sama manggawi sembahyang 50 waktu tetap digaji Tuhan sama. Ini kasih sayang Allah lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah sudah 5 kali nih jangan dikorting-korting lagi sudah. Ini ada nang seminggu sekali aja. Jumatan tuh kan hati parak turun sudah hanya datang. Orang datang pertama nang kayak unta, datang nang kedua nang kayak sapi, datang nang ketiga kayak kambing, datang nang keempat kayak ayam, datang kelima kayak hintalo. Amun sudah hatipnya turun pada mimbar, tuh kada hintalo lagi, karungkungnya wara lagi dapat. Dan lagi kita nih hargai perjuangan Nabi tuhuknya, Nabi mau urusakan bulak-balik 5 kali aja lagi nih, jangan dikurang-kurangi lagi sudah. Sadar aja kita sudah zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, jangan digawi. Ini sudah banyak benar kortingannya sudah.
menang paling bagus lagi sembahyang 5 waktu ini berjamaah. Kenapa ya? Karena Nabi kita salatul jamaati khairun min salatil fardzi bisabiina wa isyrina darajatan. Sembahyang berjamaah itu lebih baik daripada sembahyang sorangan 27 derajat. Pian sembahyang sorangan dapat 1 juta. Bila sembahyang berjamaah dapat 27 juta. Dari mana? Jakainya orang berbagi duit itulah. Nah, bila sembahyang sorangan 1 juta kontan dibayari. Tapi bila berjamaah dapat 27 juta. Milih mana? Nyata milih duit 20 juta yang Allah, tapi sembahyang ada hakun berjamaah. Amunnya sembahyang berjamaahnya dilanggar pulang, sembahyang di masjid pulang, itu 27 juta dolar Amerika Serikat. Belain pulang pahalanya, bongkos berjalan, ongkos minyak, ongkos bersalaman, senyum-senyuman, macam-macam, ongkos baitikaf. Tuhan tuh kadada nang sia-sia, gawian kita nih kadada. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairaya. Siapa nang beramal walaupun sebiji zarah kebaikan, pastinya melihat hasilnya kena. Siapa nang melihat wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yara, awan kejahatan pun kelihatan juga hasilnya. Kalau pian membuang teh cacak dahulu anu guru bertakon membuang teh cacak pahalanya napa? Ujar guru saya kum bidadari. Nah, nyar membuangi ya Allah. Muntahi sapi pangjar. Muntahi sapi itu bungol ngarannya kan, mun sawah sapi naik ke langgar kayak apa? Mun teh cacak ada apa? Mun sapi ada di langgar berarti kaumnya kan bejagaan kita. Dodok sapi sorangan behira. Terlalu banget teh sapi aja kayak guru pahalanya di masjid. Mun berarti sapi naik ke masjid gitu ngarannya. Nah, jadi kita harus sebagai sakisah macam-macam ba'amal macam ya Tuhan tahu aja sudah. Ya Allah, sedikit kan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala, apalagi kita sembahyang berjamaah. Lihat aja pian. Lihat aja bila orang tuh malah pian imbang kawin mestinya rajin berjamaah nang binis berjamaah nang laki berjamaah macam-macam. Lah itu cepat naik daunnya cepat benar. Kenapa itu amalan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sudah mau usahakan sudah. Nabi sudah bersupan-supan lawan Tuhan sudah. Kurangi lagi sih jakaba setanya. Ayo aja Tuhan. Jangan dikurang-kurangi lagi sudah. Subuh sembahyang, zuhur sembahyang, asar sembahyang, maghrib sembahyang. Nang paling ganal pahalanya tuh Pak sembahyang subuh walaupun 2. Cuma sembahyang subuh ini paling sedikit sudah orangnya. Ya Hayyu ya Qayyum la itu tahu tujuannya supaya mah ada yang mandi kalau ke masjid. Nah sambil cangang-cangang keluar kada yang berwudunya juga masih 40 kali, orang 40 ini kada 100 kali mencari ya kayu kada ada orangnya juga masih. Tambah pulang la ilaha illallah al malikul haqqul mubin. Ada orangnya juga 5:30 sudah parang sudah. Wah, apa nih jeneng kaum ini? Akhirnya kaum ini kamat. Ada yang datangnya. Lalunya pengumuman. Api ya. Oma bangunan meluncat jalan jendela. Ada nak ada baju macam bogayong. Mana apinya? Api neraka aja sih dia. Udah api dalam dunia, sudah api dalam dunia abut benar. Nih nak ada sembahyang nih api neraka ngarannya. Api neraka itu. Kita kalau ada nyamuk anak, nah pukulakan, dikibasakan ke lampu kalau digigit nyamuk anak, imbas sudah nyagana, ada papai, ada sembahyangnya. Tuh nah anak jam sudah di luar tuh nanya melem kayak apa tuh. Salahnya ada apa jawabnya? Itu artinya mau unjuk anak masuk neraka ngarannya. Jaga kita jangan sampai anak-anak kita sayang-sayang. Nah, siapa mau ikam nak Allah yang menampar musuhnya tadi. Tapi anaknya ada sembahyang ada apa-apa. Hati-hati kita. Itu ngarannya nyamuk. Ya Allah, nyamuk nih menggigit nih. Kita sudah menapakakan, tapi kalau sudah anak ada sembahyang ada apa? Itu alam pada nyamuk lagi masuk neraka kan. Ya jauh kada usah kan api neraka kompor gas aja duduki 1 mat. Insyaallah hirang kata hitahi. Nyata sudah hirang sudah. Nah, jadi oleh karena itu hargai perjuangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai kita meninggalkan sembahyang. Mun hendak cepat naik derajat kita di hadapan Allah, jangan sembahyang sorangan, usahakan berjamaah. Laki bini bayang berjamaah, bawa anak sembahyang berjamaah, apalagi langgarnya ada sudah, imamnya ada sudah, gurunya ada sudah, yang Allah. Pian mulai sembahyang berjamaah sedikit Tuhan bujur kenapa? Ya ada sudah. Dan kayak orang hutan di hutan itu kada berjamaahnya, langgarnya kada ada. Sebenarnya harinya kada ada orang nang azan, kada apa-apa kada sembahyang. Tapi kalau kita nang di kota ini kada kawa, langgarnya ada, imamnya ada, gurunya ada sudah. Maka insya Allah bila kita melaksanakan
apa nang diperintahkan Allah sambayang 5 waktu tadi itu insya Allah kita selamat dunia selamat akhirat. Cukup aja kan sampai di situ dahulu. Kasihan buan pian anu parut berbunyi krrrr ya. Mulai tadi sudah aja sudah. Yang penting nanti kita mengambil barakah wali, mengambil barakah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul bersilaturahim di sini, Allah panjangkan umur kita dan ibadah, Allah sehatkan badan kita, Allah jadikan anak-anak kita latihan kabinet anak yang soleh soleha, kemudian kampung kita komplek kita diberikan keberkahan oleh Allah Ta'ala, dihindarkan segala macam-macam penyakit bala bencana sebagainya. Dan kalau seandainya habis umur juga mudah-mudahan kita barataan husnul khatimah, mati beriman, masuk surga bighairi hisab, berkat Rasulullah, berkat aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala barataan. Amin amin ya rabbal alamin. Ini saja yang dapat dulu sampaikan, kalau ada salah dan khilaf minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dirahmati Allah, demikianlah tadi sesi kebersamaan kita bersama